All right. Good morning, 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 good morning. Good morning, Pilipinas, Legazpi City, Probinsya Canalbay. Mga Bicolano, sa man ang Patikan Mundo, welcome po sa inyong programang Morning Hirit. Sa programang ini, bawal ang kilit, bawal ang babloy, bawal ang borosot habang naka-morning hirit. Mga tugang, at sa inyong pong lingkod, broadcasting live from Tagaytay City. Ngunyan pong aldaw, dahil lang naghanda kita para sa primerong aldaw kan top level management conference na sponsored po kang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Kasabay po digdi ang samuyang Executive Vice President Glenn Barcelon. Asin po ang samuyang Presidente, Ma'am Brenda, and si Sir Jose Locsin Jr., Station Manager Sugar Azúcar. Asin si Jason Dalugdog, hiyampan sa tuyang team na ma-attender niya na pag-aaga. Mga tugang para po sa tuya na primerong aldaw kan TLMC o Top Level Management Conference. Anyway, magapadagos po sa tuyang pagilingkod bayan sa pagi po nin remote broadcast hali po digdi sa Tagaytay gamit po sa tuyang satellite link pasiring po diyan sa siyudad de Legazpi. Good morning tabi sa Indogabos na mga nakatabay mga tugang sa tuya tabi na programa ngunyan tabing aldaw morning hirit po ini. Good morning po Legazpi City, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano, sa man na Partikan Mundo, ngunyan pong aldaw nin anong aldaw ngunyan? Webes, di ba? Webes ngunyan ha. Pakitext daw po mga listeners ha. Pakitext daw po mga listeners sa 0928-777-5548, 0966-203-0034. Kung kumusta po sa tuyang audio, dyan tabi sa endong mga radyo, sa endong po mga transistorized radio. Ngunyan tabing pag-aaga, pagkitext-text daw po, gusto kong ma-validate ang sa kuyang signal. Yan po sa endong mga harong kung okay man. Kumusta po ang sa tuya na mga senior citizens, na mga padabata. Kumusta po mga lolo, mga lola, siring man tabi ang sa tuya na mga kababayan, mga tugang sa probinsya kan Albay. Lalo na po sa mga teachers. Good morning, Ma'am Claire. Good morning, Sir Henry. Ay wow, magayon ang busis pag-araw ka na dangog ko pagkaaga. Kumusta? Oy, kumusta ang audio ko dyan sa radyo mo? Anong mali sawon? Natasonta ka. Anong mali sawon? Ano? Ay. Nanting po, ining maestran inilatosong ko ini na. Nagpasaway na pagkaagaga din man na Diyos na. Malinawon, klaradohon. Malinaw. An mali sawon baga. Sugari so, kwa. Ay, naputol si Ma'am Claire kairak man. Ma'am Claire, good morning. Naputol ka po. Bata magayoro naman subong karas kong yan na agad. Nakaurong ko teacher. Ma'am Claire, ay tapos na di ko aram kung nalubat o naputol o naubusan kilod ang teacher na. Ma'am Claire, ay tapos bata yung kaugmahan tago niya na aga, naputol pa. Ma'am Claire, good morning. Tabi, wala na. Bata, oy, Father Paul Ocfemia. Good morning, Father Paul. Boses nin bagong mata. Good morning. Sarawayon ka, Padre na. But, Padre, very inspiring ang boses ka nagapod sa tuya niya na aga. Naputol pa. Diba? Very inspiring ang nagapod sa kuya niya na aga. Bata, arog, ibagan, Padre Paul, ibagan sa kuyang weakness. Adi, saro sa mga weakness ko, pag may uminapod na babae, tapos na. Boses. Latoson ko ni si Father Paul Ocfim niya na. Good morning, tabi amigo. Diyan sa Malilipot Parish. Yan. Hello? Hello. Good morning. Good morning po. Ay, good morning po. Kumusta? Ano? Nakuan lang tayo. Tagaytay lang tayo. Hindi pa man. Dorat ini. Oh. Kumusta ang audio ko dyan sa harong mo? Kumusta? Kumusta po? Maray ang tanong ko dyan sa harong mo? Maray? Maray ang tanong po? Maray? Hindi mo gayon nun. Ay, salamat po. Salamaton. Salamaton. Okay. Okay. Ano po? Makibati. Sige. Batay ko aram kung malidig ang audio. Sige daw po. Go ahead. Sige, batay. Ano na? Hello? Ay. Nato na puputol. Ay, nawala. Sukwam ko palan, oh.
Ay, nako. So, sa kuya. Tulad ko na. Naputol. So, batin sa na ha. Madali lang. Madali lang po. Sabi ni Primang Juliet, good morning, Primo, loud and clear. Ingat ka mo. Ayan sa Kalye Siping ini. Good morning, tabi Primang Juliet ha. Salamaton ha. Naka-broadcast kaya ako ngunyan mga tugang from Tagaytay City. Hali po rin di sa anong hotel ini. Twin Lake Hotel. Yan, Twin Lakes Hotel. Yan ha. Actually, yaong kami di bako na kuan ini, parting Laurel in Sugbo, Batangas ini. Na hotel na restaurant me. Dili tabi gigibuhon so kuan, dili po gigibuhon sa mo yang top level management conference. Sabi ni Paring Ray, pade malinawon ang signal mo gari ka man sa nasa Legazpi. Yan ang gusto ko Paring Ray. Kung ang unang bunga ay banal, gayon din ang buong masa. Kung ang ugat ay banal, gayon din ang sanga. Amen. Roma 11:16. Salamat sa mahal na Panginoon sa panibagong araw na ito. A blessed Thursday, everyone. Salamat pa kong amigo. I love you. Yan. Okay. Sige ta. Ronald, ready mo tabay dyan sa music ta sa kwan ha. Sa tuya na rawit dawit ha. Tamabasa kita ngunyan na aga ki rawit dawit. Yo. Tamabasa ki. Ready mo dyan sa tuyang music bed ha. Basahon tang rawit dawit ni Paring Ray. Okay? O bueno. Okay na tayo. Pasensya. Ay na. Pasensya na nalubat sukan ko. Pagkapun-puon, suminalto. Ano Father Paul? Good morning tabi sa Melg's Food House. Clear ang sound. Oy wow. Good morning tabi diyan kay Cha Melgs ha. Diyan tabi mga tugang sa Melg's Food House sa Tinago ini di ba? Tinago ini tabi. Garo Tinago ini ha. Good morning. Tabi diyan sa barang Tinago ita ma. Tiga kaunan mi diyan kipamahawan. Iyo, tinago ini ha. Good morning, tabi sa mga kwanta diyan, sa mga ano ini, sa tuya tabi na mga nakaantabay sa siyudad de Legazpi ay nawara na talaga So sa kuya talaga. Aha. Okay, sige. Alright. Sige. Good morning, tabi. Ay may sinabi na si wala ay pasensya na po yung mga texter natin. Wait lang, taping charge ko lang. Ano yan? Pictures ko lang ha. Tabi. So sa tuya na mga ano yan listeners, tabi pictures ko lang ha. Pero mababasa ko man sana. Deka na sabi no, masabi si Ma'am Claire no, kang hanap-hanap mo ako bako na pa sa cellphone mo. Anyway, mag-text po sa 0928-777-5548 0966 ato 30-034. Alright, sige po, aramong tada. Nalpakirido kang stinger ta dyan kan mag-music tabi pwede. Pakirido mo nga di ba ko masyadong ano yan. Mas kanong disco sound tabi. Disco sound tabi na pero pwede na yan. Mas kanong disco sound yan na upbeat ngunyan na aga hakasakada report ha. Alright. Nasa linya mga tugang si Alar Mario sa dagdag na salamat pa lang kay Pading Al sa programa kasuhapon. Tabi habang ako natab kaya ako sa airport kasuhapon natab kaya ako sa airport kasuhapon kami ni EBP Glenn 5:30 so 6 o'clock so flight me kaya ako nakaprograma kasuhapon. Thank you kay Padingal. Alright, bueno, aramon ta mga tugang ang buena manong report hali po dyan sa luwas kasabay si Al Armario. Sige na Al, pabilo ha. Kusog-kusog mo ang audio pa siring sa kuya. Medyo maluya Tumahid dyan sa papakusog-kusog mo. Sige, nasa linya po mga tugang si Pading Al. Good morning, Pading Al, kamin. Thank you so much, Paday. Good morning. Naglilibot na ngunyan ang Bicol para sa relief operation sa mga naapektaran kan Bagyong Juan sa Bicol Region. Sa informasyon ni Congressman Attorney Pido Garbin Jr., parte ni sa misyon kako Bicol. Hello. Hi, Paday. Go. Sabi, Paday, yaon
Mhm. Hello. Nawawala Yeah, kita. go. Kasod man tabi yaon ang grupo sa Rapo-Rapo Albay para sa relief operation saan mga residente na naapektaran masyado kan Bagyong Juan. Hello. Nawawala Go. talaga. Anyway, sunod na schedule ang Catanduanes. Yun ang mga lugar kan kadong nagulpi kan bagyo kaya iyo man ini ang priority ana ko Bicol na mundag dahil kan siring na konsepto ni na pagtatarabangan after kay do bagyong Riming na sa giraray roromdomon ini sa maabot na Nobyembre 30 sa barangay Padang agon sa ini kay do an may pinakadakol na nagkagaradan. Iyan tabi ba niya na bangkaras kan informasyon digdi sa luwas, Alarmario, Salamat pa rin Al sa report. Hali po dyan sa luwas. Pwede nga pakusog-kusugod mga audio sa kuya. Di ko aram kung sa kuya. Hindi pa rin siya. Yan ang kuya na. Medyo maluya manipis-nipis. Kasi bago, medyo makusog mo niyan, luminoy ang audio pa siling sa kuya para madangog ko sa mga pag-iribata. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, 5:26 na po, mga togang oras sa Tagaytay, Legazpi, sa Tagaytay, Legazpi City. Oras po sa tuyang programang Morning Hirit, broadcasting live from Tagaytay City. Ansay na pong lingkod ngunyan mga tugang na pagkaaga. Aramon tanaw ang buwan naman, dagdag na report, kasabay po si Karen Ala, hali po dyan sa luwas. Come on, ça va. Comme ça. Wow. Tenez-vous pour rien à l'amour. Restez la nuit, restez toujours. Come on, ça va. Alright, sige, Karen. Good morning, Karen. Pasok. Potol. Karen. Hello, Karen. Nawala na? Nawara ng diretso. Sige daw, dumang kita kay Angel. Musta Hello, sa VP. mga to? Go ahead, Karen. Yes, VP Henry, thank you. Kinumpirmar kan Provincial Veterinary Office kan Albay na may mga casualty dangan mga hayop na nagkawarara sa Albay Park and Wildlife sa Barangay Bugtong, Legazpi City. Durante kan suminagupa ang Bagyong Uwan kan mga nakaaging aldaw sa pakipaghuron kan DCGB News kay Provincial Veterinarian Dr. Pancho Mela, sinabing nangyari ini dahil sa pag-augpaikan mga kahoy o mahogany trees sa mga glass cage o kulungan na salamin kan magkapirang mga reptiles, mga bayong, asin iba pang mga saradayot sa ng kahayupan. Bagay VP Henry na nagtaudalan sa pagluluwasan kan mga ini sa tahaw kan makusog na bagyo. Mantang mga nasa 18 naman ang sinabing nagkagaradan dahil digdi. Halagad kinumpirmar ni Dr. Pancho na daiman na mga halas, tigre o ano pang mga may isog na hayop ang nakaburuhi. Kaya daiman pinagsairarom kan maneamiento kan pasyaran sa high alert ang sitwasyon kaining wildlife sa Barangay Bugtong. So sa ngunyan VP Henry, padagos na pinaghahanap kan ispersos kan nasabing pasyaran, ang halos mga nasa 30 labing nagkawarara na mga kahayupan sa wildlife habang pinag-aasikaso naman ninda ang tulos na rehabilitasyon kan mga kulungan kaini. Yan ang report. Karen Ala. Karen. Yes, Karen, VP. Karen. Yes, VP. Pero so hayop na wara? Mga nasa 30 na bitabi Henry, 32 to be exact, base sa sinabi sa kuya na partial and unofficial report kan Okay. manyamiento kan Albay Park and Wildlife. Okay. Ano nangyari? Pero may nagadan, may nakadulag, di ba? Igong nagadan, may nakadulag, tama? Opo. Karen? Ano Opo, nangyari baby. yan? Sabi ni Dr. Pancho? Ano, kan su makusugon pad ibipende su paros-paros, naugpaan palan ki kahoy to mga kulungan na salamin.
Kaya di syempre, di man na nagbantay siguro masyado na caretaker. Okay. Nakahuluwas Okay. kini. Kaya ngunyan, pigtutubudan man depende na within the vicinity man sa nainikang wildlife. Kaya ngunyan, pinaghaharanapan mga ini. Pero rest assured depende, na di man nakabuhoy iso mga sawa, so alas, o so may tigre duman, o ano pang mga may isog na mga wild animals duman. Kaya di man itig sa iraron sa high alert. Yan. Ining Oo. wildlife, safe man. Iyo, medyo medyo ako curious. Tabakan nakadro lang sa mga halas, sa mga Oo. sawa dyan. Bakit ko dyan, Angel, kikuan, ki buaya? Igwa dito ni igwa. Igwa? Oo. Sabagay. So iba nga, Sabagay, nasa luwas ang naglalakaw na. dati. Ano na? So iba, naglalakaw na. Natasuntok yung salbatan ako na. Naglalakaw na. Naglalakaw na sa iba. Paman. O di man kialam ha, di man kialam na nakaluwas na medyo maisog na hayop ano, maisog na hayop, ha? Wala man. Okay. Oni, kung ang kao sa aksidente natumbang kikahoy sa mga kulungan, okay yan. Pero yan baga dapat hindi plinanong iyan ipanag-evacuar. Ang paghahanap kay pero sunawara tabi nakaluwas ka rin pera nawara 32 to be 30? exact. 32, yugon man. Anong klaseng mga hayop ining 32 sa nagkawara? Pwede pa ka-itemize mo kung igwa kang lista? Sinabi ni Dr. Pancho. Susod kay Dr. Pancho Melia, siguro mga bayong man sa, bayong. So, siguro mga lizard type animals man sa Navite Henry. Mga bayong? May bayong. Okay. And then so mga lizard type na mga animal, siguro arog kan so chameleon, mga arog pa di kan Navite Henry. Okay. Di ka dita. Tangadit ko kung nakalo sa buaya, madagdagan pa sa luwas. Naglalakaw na. Ayan, Henry, Okay. man, natin tuwari sa mga alas, sa sawa, sa tigre, mantinido, yaon man gilayon duman. Okay. Sige. Padagos kitang maantabay sa istoryang iyan, karan alas. Sawa, yaon na no? Yaon sa sawa? Yaon. Ayun. Yaon. Okay. Okay, sige. Karen, thank you so much. All right, thank you so much, Karen. Salbatan na karuluwas pala so mga ano ba yan? Anyway, aksidente man po ito. Dahil man ito ituyo. Takon sa kulungan niya tinamaan. Talagang waragas talaga ito na mga hayop dumandi. Nagkalat pala sa mga kahayupan. Nagkalat sa mga kahayupan. Diyan po, mga tugang sa palibot. Alright, sige, sandali lang, Angel. Angel, sandali lang ha. Tara mo tanoan mga headlines. Ngunya na pagkaaga. Hali po dyan sa News Base kan DCGB. 5:33 na po in morning. Kasabay si Jenny Balyaran para sa mga headlines in the morning. Alright. Wala tayong music, Ronald. Kanakulihan ko pighahanap mo. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Hello, Jen. From Newsroom. Go ahead. Anong latest? Buhian mo. Jenny? Hello, Jen. Jenny girl. Nawara. Wala. Nandyan si Jen tabi, Ronald. Ano nangyari? Di ba viitip man lang yan dapat si Jenny? Wala. Wala, Ronald, tabi. Pag-chat mo daw kung wala, tabi. Wala. Tapos, O sige, balikan ta si Jenny. Totoo lang. Balikan ta po si Jenny, totoo lang. Baka piling duman sa microphone sa announces booth, tabi. Si Jen Magkuan. Awa na. Okay. Okay. Okay, sige. Alright. Sige, tabi. Wala. Si Kuan na muna. Si Angel na muna. Mga tuga ka sa tuya tabi na Ramon ngunya na pag-aaga ang bareta hali po diyan sa luwas 5:35 din pag-aaga.
Parang Amerika rin. Bumblebee. Alright, Angel, good morning. Pasok. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa mga paraan tabay. Sa mga dugang tapapong bareta, ipapautob ang one-strike policy, lalapagon asin dinakupon asin sa angatanin kaso ang mga naiimbelto sa illegal na pagsusugal sa syudad ng Legazpi. Inian ipinaromdom ang orden ng Legazpi City Police Station asin Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Domingo Tapal Jr. sa iyang mga personahe sa launa sa mga operatiba kasunod naman kan kasuguan ni Albay PPO Provincial Director Police Colonel Noel Nunez manungod sa pagpugol asin pagdarako kan mga naiimbelto sa illegal na sugal sa probinsya kan Albay. Sigun kita PLVP, maigot ang tugon niya sa mga kapulisan sa syudad na dakupon ang mga naiimbelto sa illegal na sugal dahil lahilo na sa nagpupuon dig DVP ang mga krimen. Kung wala nga yaki pamusta, dakula ang tsansang manghabas para may pamusta. Kung wala nga yan na itatao sa pamilya, dyan nga nagpupuon ang iriwal asin iba pang form ni klase ng krimen. Sa datos na itingira sa VP Henry ni Tapel, ngunit na third quarter kan taon 2025, nasa 14 ng persona ang naarestar ninda dahil sa pagkaka-imbelto kayo sa illegal na sugal, mantang siniguro niya na madudugangan pa ini sa mga masunod na aldawa. Ang nga po ng VP Henry ni Tapel sa publiko na ingkas may mahilong na illegal sa indang barangay, dahil magduwa-duwa na i-report ini sa kawapulisan sa paagikan pagdial sang 911. Henry, ang mga dugang pa pong informasyon hali sa luwas, Angel Saza, District Tribune. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa luwas. 5:37 na po din pag-aaga sa tungkol sa endong programang Morning Hirit. Sabi ni Rondon, dapat mag-recount kan mga yaon doon sa pilyo ka Rondon nala. Rondon, katusunta ka ng pilyo. Mabilang ka. Bilangan mga suyaon nga dahil so, yaon nga duman sa kuwang. Kung nadagdagan, sure nga hali ito sa wildlife. Makadugi na laga na duman. Sige, aram ko na kung paano ito napon. Madalion man sa napalang. Bibilangon mo man sa kung kulang ito. Saan nga sa Congress daan na. Amigo, good morning Tabi, amigo. Alright, o sige. Mga tugang, tuloy-tuloy ang mga balita. Si Jimmy, nasa linya. Jim, good morning Jim. Yes. Hello, BP. Maray na aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, useless and irrigation system na ipinagibukan National Irrigation Administration. Digdi sa dunya tumasa sa banuan kan gidubatan kung saan na-discovery kan DCGB News kaso hapon na imbis tubig ang laman ang kakapatos kay ni anas kaawutan. An irrigation dam supposed to be tubig ang laman kay ni alagad sa hiling kan DCGB News kaso hapon habang nasa ibabaw kita kan bulod, nasa ibaba ini anas awut mantang dayman kita na ninahiling na tubig basado sa mga parauma ipinagibo ang pasilidad na ini ang purpose matabangan sinda na may irigasyon pasiring sa mga umahan aloy ng panahon dahil managamit kan mga parauma sa pagsabing dahil maintindihan kung ano ang disenyo kay ni dahil lang time bis ng tubig na sa ibabaw kan na dam na titipon ang tubig dahil managugubirnohan tabi BP imbis na sa laog kan dam maglaog ang tubig sa irarom kan ginibong istruktura nagdadalagan ang tubig. Sa pag-agi patikan bagyong Super Typhoon 1, mas lalong nagulpi ini ang dating batak, mas lalong nagkabaratak. Sangon yan, white elephant na ini kung sayang sa nakan pondong ibinubo digdikan niya kung sa dakol na mga parauma sa mayon unit kutana ang nag-aasa sa serbisyo kay ni kay na asin maristorar para magamit sa mga kabasan. Ang problema, nagsiserbi na sa naining istruktura kung saan nailawan ini
kanli si GB News dahilan sa itaas na parte kay ni nagkaiguanin na hararumon halangkawon landslide kung saan na halangkawon na hampas na develop mantang ang mga tanom na nyog anahaw sige na ang rasay pahibaba sa bakilid harani duman sa dam. Yan ang mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, TCGB News. Alright, 5:41. Salamat Jimmy sa report. Malipod dyan sa luwas. Alright, thank you. Mientras tanto naman kita kay Joshua Bino, 5:41 na po rin pag-aaga. Joshua, good morning, pasok. Good morning, BP. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya itong bareta, nakigtig. So nagkapirang residentes kan barangay Sagpon sa munisipyo kan Daraga Albay, Kasubanggi. Dahil ang inibitin ring tinampo palalaog ka sa First Park, partikular na sa may gilid kan na Bicol College. Nakukordonan inibitin ring mag-aalas 7 Kasubanggi. Asin julping mga pulis. Kada kung nagapot kung may sa pag-follow up kan DCGB News, mag-alas 7 Kasubanggi Tabi BP Henry, nagresponde ang Regional Explosive and K9 Unit kan Camp Ola, asin man ang Daraga Municipal Police Station, dahilan ta may suspicious bag o kaya makadudang bag Tabi BP Henry, nalabugtak sa may kanto kan Tinampog, gilid kan Bicol College. Paghuna kan mga taga-dumaan, kung ano ang laog, baka nga bomba, kan reparohon kan mga otoridad Tabi BP Henry, ang laog ba sila palangkay ni mga medical kit. Okay. Ang istorya, nahiling kan guard kan Bicol College ang bag na ini. Nag-report sa barangay na may abandonado ngayang bag digdi sa may gilid kan nasabing eskwelahan. Bilang pagpasiguro, nag-report man Tabi BP Henry ang barangay sa mga pulis. Bilang pagpasiguro, nag-respondi man Tabi BP Henry ang mga pulis, ang mga otoridad, partikular na ang Explosive Division kan PNP. Tinurtunan ang palibot bilang kumbaga magkakanigong protocol. Sagkod na nagkaperang minuto sa naan na uminagi, asin kan reparohon ang laog kan nasabi ng bag, ang laog man sa napalaan, mga medical kit. Kung kaya tulos na pinara ni Chief of Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea, nakaditan kan publiko asin kaaputan kan mga residentes sa nasabi ng lugar na wala naman dapat ikahadit dahil ta mag-alas 7 Kasubanggi kan maklear ang nasabi ng lugar dahil manin dapat di katakot dahil ta medical kits na sana ang laog kan nasabing bag kundi tama man so ginibong aksyon Tabi BP Henry na kumbaga nag-report sa mga otoridad dahil ta pasiguro man kan sitwasyon kundi para kumbaga sa pag-responde tulos kan mga otoridad na pag-araman man tulos Tabi BP Henry na wala manin dapat na kaditan Kasubanggi. Ayun. Okay, very good. Ayan, Tabi BP Henry, dagdag tong istorya. Iboy sa bumi, George Romano. Nadit ako, nag-eskwela baga ako dyan sa Bicol College. Argan, baka Diyan ako na. Ano? Baka nga nawaltak lang doon sa gilid. Yung nadit ako, nag-eskwela baga ako dyan. Yan, uning nagko ako dyan ki methods of teaching sa BC, kung panahon. Gari dyan mo na ging kaklase si Madam Shi? Dahil kabats ko siya Kabats ko siya, si Ma'am Shi. Kabats ko Nag-story ba Kaya- sa agi-agi mo? Kaya nga din ako nagpapakiuron, baka maitaram sa kung ano-ano. Kaya, pag kanahiling ko si
Mamsi, dahil ko nagparata, kung nagparapakiuron ta, baka maitaram siya kung ano-ano. baka may nasi rip siya sa Bicol College sa kuya, kaya ko ano pagigibo ko dyan. Dipisil na. Dapat kan lang, medyo kan sana, kalma. Kalma lang, kalma. Yeah, okay. Basta Yes. harang ni sa puso kang Bicol College. Aha. Dako nagkamirid bidan diyan. Yeah, okay. Okay. Ayan, Okay, sige. Dagdag na itong storya si Boy sa Mobile, Diyos Mobino, Mississippi. Salamat. Come on, leave me breathless, tease me until I can't deny this love and feeling. Feeling. Long for your kiss, Long for your kiss. Go on. come on. Kamo. Kayo no nakanta ni. Okay, sandali lang ha. Alright, sige Ronald, salamat na maray. I-ready mo daw tabi Ronald dyan. Ay, may paningit ba tayo, Ronald? May paningit ba tayo? Pakichat mo daw kung marin tayong kung naka-standby si Shara for our paningit in the morning. Okay, sige, sandali lang ha. Sandali. May nag-upload. Hello, good morning. Iyo po, naputol po. Natano pag ang nag-abusa ko, agurang napuputol. pag nag-abusa ko, agurang napuputol. Pero pag bako gurang, dai. Ano? Opo, sorry po. Ayo. Okay. Sige po. Sige, Mate, go. Oh, boso barangay mo nun. Apo. Yan na ano yan. Sige. Istagdigan mo. Uy, si Cha Nena. May paglingaw eh. Cha Nena. Oo. Wala nila na doon sa ayun bodo. Si Cha Nena na imbuti. Ay, imbutido. Imbudo. Buto sa pastirin sa hospital. Oo. Okay. Sige, kumusta? Yeah. Okay. Yun lang. Sige pa. Marislam mo ako. Bye-bye. Salamat po. Mariklamon niya si Sugurang. Sandali lang ta. Basahan ta muna sa mga text in the morning. Good morning Henry, loud and clear po sa Marlene Magat po from Ginobatan. Salamat po ha. Sabi ni Madam Melindawi, likay katabi Sir Hen sa pag-inom tubig dyan sa hotel. Na yan last year po dyan ginata. Okay. Ay nako. Ma'am Melinda, salamat ha. Pero pag ako nagta-travel, usually ang practice ko, bottled water ako nag-inom eh. Bata na kayo. Bata na kayo naman ako sa hapon pag-dinner me. No, sige. Thank you, Ma'am Melindawi ng CMD sa advice. Bata na ako nakadala kang pampatak mo. Di ako mampatak sa tubig nyo na aldaw. Okay. Ma'am Melinda, salamato na. Okay, sige tabi. Good morning, Henry. Malinawon signal mo. Ang problema, madalumon ang mga street lights sa kahalabaan kang Washington Drive, perang aldaw yan. Anapa no daw. Kung arog ka ini, ang traffic light po dyan sa Washington, kwan po yan, ano nga salbatan ng apod ka yan? Ang apod po ka yan, solar yan eh. Solar. Solar po yan. Nandiyan sa Washington Drive, kaya medyo, di ko aram kung ano, basta yan pong Washington and Rizal Street, kadakalan po kaya may solar panel yan. Ha? Okay, overacting man ang pulis. Saan niya na overacting ang pulis? Okay. Pasiguro man. Ako sa iling ko, tama man sa pulis. Ta siyempre, pasiguro po sila. Good morning, malinawon ang signal mo sa Santo Domingo, Albay. O sige. Good morning, VP Henry, malinawon pa ang signal mo sa Santo Domingo. O siyempre, masupog dyan sa mga listener tapos Santo Domingo. Lahat ng nakikinig po, hello sa Marciliana and Leron family, Canporo Legazpi, and happy 76
birthday sa kuyang ina na si Adelina Marciliana. Thank you po from Marciliana Leron. Yan. Good morning. Good morning. Happy birthday kay Jerry Nunez ng Zone 1, Bitaano, Legazpi, and Jose Leandro Lanozo of Aeroville Subdivision, Cruzada, Legazpi. Sabi ni Manay Merly Caceres, oy, Dr. Boy Lanoso, good morning tabi sa imo. Happy birthday tabi. Happy birthday. Okay? Alamin muna natin ang paningit sa Morning Hirit. Alamin natin ang paningit sa Morning Hirit. Ronald? Good morning po, VP Pasok. Henry. Asin sa tuyong mga paraan tabay. Aram do nito na ang mga high heels o mga sapatos na haralangkaw ang takong, ang bako palan original na ginibo o dinisenyo para sa mga kababaihan. Dahil ang basado sa artikulo kan Smithsonian Magazine, kan 10th century sa Persia o midbid na ngunyan bilang nasyon kan Iran, ang mga lalaki ang enot na nagsuulot nin high heels, partikular na ang mga horse rider, asin mga soldados, para mas stable sindang makapwesto sa mga istribo, mantang nakasakay sa kabayo. Pag-abot naman sa Europa, kan taon 1600s, ang mga aristokratikong lalaki naman ang nakasuulot nin minaabot sa 5 inches na takong nin sapatos para hipahiling ang sa indang status asin kapangyarihan. Alagad mantang nagahaloy, nag-shift na ang naturang fashion asin ang high heels ang naging iconic accessory na para sa mga kababaihan kung sa insaro naman ini sa nagiging simbolo ng style, elegance asin confidence ng mga babae sa bilog na kinaban. Iyan po, VP, ang paningit sa Morning Hirit ngayon na Aldaw nin Webes. Happiest birthday po sa aking Lola Diling Marciliana ng Barangay Puro. Ini po si Shara Milaron. Marahay na aga. Wala talaga stinger kita. Wala talaga. Alright. Sige. Thank you, Sarah, sa paningit. Talaga ha, kang panahon palan, ang nainot na magsulog kay high heels ang mga lalaki. Kaya pala nagbabalik ngunyan. Di ba? Tapos sa mga high heels, kito, mga lalaki palan sa Persia. Ayan, ha. Ngunyan, baga, mga girls na, but igabaga kay mga girls na, igabagang mga girls na pag naka-high heel, magayon talaga pag ilingon sa totoo lang. Dulo sa mga girls baga na ang legs mga slim, 'di ba? Ang mga girls na ang mga legs mga slim. So, gari so basta sa mga lalo sa mga haralaba bagang tabay. Excuse me. Lalo sa rondon, 'di ba? Rondon, 'di ba sa mga haralaba ang legs. Pag naka-high heels sa lalong magayonon pag ilingon. Pero pag halipot, ay sorry, baka makasabra naman ako ngunyan kita lang ngunyan na aga. Pero ngunyan ilingon mo nagbabalik. Si Say nag-high heels ngunyan, mga lalaki ba naka-high heels naman? Di ba? Pag naka-high heels baga ang mga lalaki, ang tabyon kan tabay. Mailing mo ang mga lalaki pag naka-high heels. Ang tabyon kan lubot ninda, hitsura kan babaeng nagrarampa. Kaya pala, may pinagpunan pala niyan. Good morning, Henry. Dakol na tinampo sa Legazpi ang palsok ang street light. Magkiriparo man po City Engineering, tahalos gabos na tinampo wara street lights. Okay. Excuse me po, pasensya. Kaya man pala na, sige na, Ronald. Naglaog sa ngimot ko so aircon digdi sa Samuyang Hotel. Pagikuan daw tabi Ronald ang sa tuyang background para sa rawit-dawit. Sige daw ta. Basahan ta kamo kirawit-dawit mo na aga. Good morning, sabi ni excuse me, Noel Manalo. Pwede pa ilang mo subuaya tagari kulang ang counting ninda. Bilangon na, pwede nga bilangon subuaya sa wildlife, tagari da kulang sa counting. Okay, sige migo ha. O di, Ronald, pag-play mo daw tabi kang kwan dyan kan sa tuyang background sa tuyang rawit-dawit. Oras natin, 5:55 nin morning. Hindi po sa indong programang Morning Hirit sa DCGB. Yan. Okay na? Say daw ko dyan kan sa tuyang, sa tuyang music. Dapat baka ko dahil naka-file yan sa computer ta.
Ay sa pag-asa, o sige. Ay try kong apudan ang pag-asa mamaya. Taminsan kaya ning audio ko digdi sa cellphone, medyo day po nasasabutan. I-try ko ha, na apudan sa pag-asa, mamaya lang ha, pagkatapos kaya ning pagbasa. Okay na tabi na, wala kang nakuha. Ang title kaya kang ko kang music bed ko sa Rawit Dawit, Song for Anna. Teng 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 teng. Song for Anna ang title ko ito eh. Alright, gariyaw dyan, kunday sa computer, yaon sa announces butabi. Kundi, sige, kunday di, Emmanuel tana ini. Ano nga Emmanuel? Diretso. Nyan. Yes. Ang titulo kan sa tuyang rawit-dawit o tula ni Padeng Ray, napakabuti ng Diyos. Panginoong Diyos, marami pong salamat sa iyong pangangalaga. Kami po ay ligtas. Hindi ka nagpabaya sa lahat ng oras. Hindi mo hinaya ang marami ang mapahamak. Diyos ko, purihin ka sa iyong kadakilaan. Ikaw po ang Diyos namin, pinakamagapangyarihan. Nasa iyong mga kamay ang aming kaligtasan. Salamat po, Panginoon, di mo kami pinabayaan. Magandang araw po, ang lahat ay kumusta? Tayo ay magpasalamat sa butihing Diyos Ama. Bagamat tayo ay punong-puno ng kaba at takot, pero buhay, patuloy na humihinga. Ang nagdaang bagyo, uungat, napakalakas, at dinaig ng Panginoon, kaya tayo ay ligtas. Sa kamay ng Diyos tayo ay iniwas. Kapahamakan man, ubuhay ay magwakas. Mayroon mang ari-arian at tuluyang nasira ay maibabalik pa kung ibiging ipagawa. Pero ang buhay ay iisa. Pag ito ay nawala, ay tanging papatak, sa may iwan ay pagluha. Ang lahat ng bagay sa mundong ito, mayroong nagmamay-ari, hindi po ang tao. Kulang sa halaman, tayo ang tagadilig nito. Kung sa halaman, tayo ay tagadilig nito, pero ang ating Diyos ay nagpapalago. Kaya po alagaan natin ang ating kalikasan. Huwag po kung aabusuhin, bundok at kakahuyan. Tulong-tulong po tayo na sila'y mabantayan. Pakamamahalin natin para sa kinabukasan. At iwasan po natin ang mga gawaing masasama, mga maling pagtatapon ng mga basura. Maging ang punong kahoy ay ingatan sila. Huwag basta puputulin sa atin ang pinsala. Salamat po sa lahat sa ating pamahalaan, sa mga namumuno upang tayo ay damayan, sa mga tumulong o naging kasangkapan, kami ay nagpupugay, sa puso ay nananahanan. Kaya hanggang ngayon ay patuloy po tayo na nabubuhay sa pag-asa na iyon ay regalo. Ang napakabuting Diyos, ang Ama ng Saklolo, ang Diyos na kaligtasan. Salamat po, Diyos ko. Yan, mga tugang, purihin ang Panginoon. Aleluya, aleluya. Ayan po, mga sa kuya na tula. Ngunya na pagkaaga ni Padeng Ray Romero, mga tugang kan barangay Tula-Tula. Yan. Good morning, Padi. Salamato ng paray sa imong tula nin pasasalamat sa mahal na Diyos. Ngunyan pong aldaw, ha? Sige po. Sige, may mga text-text pa tayo. Mayroon pa. Ay, wala na. Wala na. Wala na pala. No, okay na. Nabasa ko na initabi ka, boss, na mga yaon ligdi. O bueno, mga tugang, ang mga bareta po, masunod na. Makalipas lang ka nagkapirang mga patalastas.
Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. For quality, finest catering services, there is only one name you can trust. New Blossoms Catering Services Incorporated, Bicol's leading independent contract catering company, offering various catering packages to different business, industrial, educational, and government institutions for 20 years. New Blossoms Catering Services also offers Asian, continental, European, and native dishes, catering service, food and manpower service, function hall management and services, food orders. New Blossoms Catering Services located at Segovia Compound, Tagas, Daraga, Albay. Contact us at 431-4330, 431-0852 or at CP number 0919-990-9338. Visit our website www.newblossomscatering.com.ph. Also for hotel and events place, visit New Blossoms Travelers House at Lot 10, Block 1, Phase 5, Oblesa Street, Doña Maria Subdivision, Tagas, Daraga, Albay. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hi, ako po si Ma'am Melinda Wing. Good news para sa may mga problema sa kalusugan. Magkakaroon po tayong gagawing free health consultation on November 28, Friday from 9 a.m. to 4 p.m. at CMD Office, 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Pakidala po if may mga latest laboratory results kayo. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Our products are tried and tested. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga UFA operation ang nasave sa operasyon. Ugaliing makinig sa programa CMD Kalusugan at Kabuhayan, Monday to Thursday, 6:30 to 7 ng gabi. At kapag linggo, 7 to 8 ng umaga dito sa 729 kHz, DCGB, Legazpi. For more information, you may call or text 0939-904-0717. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB, oras alas 6:03 ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga dugang kan mga darakulang bareta. Yan pong aldaw nin Huwebes, petsa 13 po kan bulan na Nobyembre. Enot sa lado lokal, Aleco, padagos ang paghinguhan na mapailawan ang bilog na probinsya ngunyan na simana. Narehistrong danyo sa mga eskwelahan sa Albay, dahilan kan bagyong uwan, uminabot sa sobra sa 312 million pesos. Sa lado nasyonal, bagong representante ka na Bicol Party List kasalida ni dating Congressman Saldico, ipinagproklamar na kan Commission on Election. 346 na Pinoy na biktima kan human trafficking sa Myanmar nagabot na sa nasyon. Sa ibang nasyon, US Naval Strike Force kasabay ang largest warship sa bilog na kinaaban nagabot na sa Caribbean. Sa business news, net income kan San Miguel Food and Beverage Incorporated
naglangkaw nin 11%. Sa Health News, rice method para sa makaskas na pagrahay asin pagbulong sa pilay kan sarong tawo aramon. Mga tugang sa detalyes kan mga bareta niya to sa lado lokal, padagos mong paginguha kan Albay Electric Cooperativo Aleco na mapailawan ang bilog na probinsya ngunya na si Mana matapos ang pagrapado ni Bagyong Uwan. Sa datos na ililuwas kan Aleco sa sendang Facebook page, suminakat sa 42 na barangay sa Legazpi City ang napailawan, 26 sa Daraga, 20 sa Santo Domingo, 13 sa Kamalig, 9 sa Ligao, 5 sa Ginobatan, mantang 3 ang sa Rapu-Rapu. Sigon kay Aleco spokesperson Ans Galero na energized na kang National Grid Corporation of the Philippines ang Malinaw substations alagad dakol pang papakarhayon ng mga linya ng kuryente sa pagkasabing dakol ang posting tuminagili dahilan kan bagyo. Nakahanda naman ko ang linya kang Aleco sa mga syudad nin Tabaco, partikular na sa population areas alagad dai pa mapailawan dahil dai pa nin supply nin kuryente gikan sa NGCP. Ngunyan aldaw magapadagos ang operasyon kang Aleco para sa pagpakarhay kang linya ng kuryente asin mapailawan na ang lugar sa lalong madaling panahon. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado lokal, nasa sobra sa 300 Gs o 312 million pesos ang narehistong partial and unofficial paid sa mga o damage sa mga eskwelahan sa Schools Division Office Canalbay matapos ang pagrapado kan Super Typhoon na Uwan. Sigon kay School Disaster Risk Reduction and Management Coordinator Alvin Cruz, nasa 82 na eskwelahan ang naapektaran kan bagyo kung sa 700 o 376 na classrooms ang may minor damage na nagkakantidad nin sobra sa 18.8 million pesos. Mientras na 147 classrooms man ang may mayor na danyos na nagkakantidad ng 74.5 milyon, mantang 63 man ang totally damage o kantidad ng 220 milyon pesos. Apera kay naristo man ang 17 na danyaran na wash facilities, 1,262 ang learning resources, 32 ang Department of Education Computerization Program units, asin 380 ang mga school furnitures. Dagdag ng mga bareta, hali po dyan sa luwas, kasabay ang bareta ni Al Armario. Sana mga paraoma ang 53 milyon na rehabilitation budget kan gobyerno provinsyal Albay pagkatapos kan bagyong Uwan. Ikan mga paraoma na may itinagama na tulos ang probinsya na 53 sa mga paraoma. Makaskas ang damage report Agriculture's Office. Epekto kan bagyo alagad atrasado ang ayuda para sa mga paraoma. Maski nga ni normal ang panahon sa eksperyensya sa bilog na taon, dahil man napipil kan mga paraoma na aktibong ayuda hali sa gobyerno. Kaya ngunyan ang 53 sa probinsya ang halaton kan mga paraoma sa Albay. Alarmario, DCG. Mientras tanto, may dagdag ba na report? Hali po dyan sa luwas si Karen Ala. Karen? Go ahead, Karen. PNG, call for donation naman ang pangapudan ngunyan kan Justice kan Legazpi para sa mga pamilyang naapektaran at sinadulpikan bagyong Uwan sa islang porsyon kan Primer Distrito kan Albay. Sa impormasyon na ipinaabot kan Social Action Center sa publiko, sa nasabing lugar ang sinabing prioridad na tabangan kan mga ini sa pagsabing gulpi ang mga karungan asin propriedad na nagkaarafektaran sa Primer Distrito. Durante kan suminagupa ang bagyong Uwan, ang organisasyon padagos na nag-aako nin pinansyal na donasyon sa publiko sa paagi kan GCash. Tanganing matabangan ang mga nasa isla portion kan First District
na makapagpatindog giraraynin harong sa saindang nag-ako man ang Social Action Center kan Justice kan Legazpi iwas in pagpaabot kan relasyon pasiring duman sa mga naapektaran sa First District kan Albay. Yan ang report. Karen Ana, this is Alas 6 oras mga tugang sa Pilipinas, pagbaba kan inflation rate sa Bicol Region may positibong resulta sa pagninegosyo asin pagkabuhay kan mga Bicolano simgon sa Department of Economy, Planning and Development Bicol. Report hali sa luwas kay Basi Angel Mostaza. positibo sa lado nin pagninegosyo asin Iba pa niya itong mga bareta ngunyan sa lado lokal. Dumang kita kay Jimmy Nasalita. Babalikan tapon todo ang naputol na report na Angel. Mga sandbags na trinsera sa nagkagarabang dike sa Barangay Busak. Mas may epekto palugod kaysa mga flood control o mas efektibo pa lugod kaysa mga flood control kang gobyerno na anas nagkagaraba kanuminaging Bagyong Uwan. Report kay Jimmy Nasalita. Kami, Jim. Napatunayan ni Kapitan Raul Sirio kan Barangay Busak Uwas na mas epektibo palugod sa mga kinamadang sandbags kan mga residentes kan barangay kung sa palibasa day panairahay ang mga bringkang diki kanang binaging Bagyong Christine last year para matrinsirahan ang mga residentes asin mga kabasan kan baha hali sa salog, hirak ning Diyos dahil lamang ini nahiro o naraot ka na minaging bagyong Super Typhoon 1. Sigon kay Kapitan Raul Sirio, so mga flood control projects lugod na ginastusan into dakan gobyerno, ilugod ang nag-collapse 5 na mga haralabaon na mga flood control anas gaba sa ngunyan mas pigbiliban lugod kan mga taga-Busak ang sa diri nindang diskarte na ginibong pasistemang sandbagging kung sain iyuan suminalbar sa sainda kontra sa baha samantalang sa proyekto kan gobyerno anas bagsak sa ngunyan nangangapudan si Kapitan sa sisayman na individual o grupo kung po pwede matauan madunaran sindanin gulping imtisak sa pagsabing dahil na sinda mahagat kuno arin ini iirahayon kan gobyerno na mga nagkagarabang dike imbis barangay na lang ang madiskarte para dahil sinda laugunin tubig hali sa salog masandbagging na lang sinda asin magbabarayanihan asin anay nahagad na lang ninda sa gobyerno pagkaon o food for works tanganing masustiniran ang pagbubugtak nindanin mga sandbagging digdi sa mga nagkagarabang diki. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal, Aleco, asin ang lokal na gobyerno kan Daraga, padagos na nagtatabangan para maibalik na nin kumpleto ang supply nin kuryente sa gabos na mga barangay. Kaini, Joshua Bino sa detalye kan report, hali dyan sa luwa. Yes, good morning, PP. Halos kabanga na kan 54 mga barangay sa munisipyo kan Daraga Albay naibalik na ang supply kan kuryente. Tusog sa Aleco Power Monitoring Report sa munisipyo kan Daraga Albay as of alas 4 hapon kasuodma, nasa 48.15% na ang naibalik ang supply kon kuryente o kaya katumbas ng 26 hali sa 54 total na bilang kan mga barangay. Ini resulta kan padagos na pagtatabangan ngunyan kan Albay Electric Cooperative o kaya kan Aleco asin kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay. Susog sa impormasyon, gagamit na ngunyan o kaya tig-augment na kan lokal na gobyerno kan Daraga ang sarong boom truck tangalit ng makatuwang sa pag-clearing kan mga poste asin agihanin mga kable kan kuryente tangalit ng mas marikas-rikas na mapakarhay kan Aleco na kuryente sa manilain ng mga para barangay. Alagad, ining mga barangay na nagkaigwan na ng kuryente,
bako gabos na parte kan barangay, kaya bako gabos na mga purok, an may ilaw na. Ang barangay restored power percentage base ini sa mga na-energize ng mga backbone lines kaya itong mga primary linya ni na kuryente, bantang itong mga natatada sa mga sectional o kaya tigabot ng mga lateral lines, iyo man ang isusunod base sa ipinalawas na Order of Energization kan Albay Electric Cooperative kaya kan Aleco. Ang pangapunan ngunyan kan lokal na gobyerno sa mga residente is na halat-halat dahilan na bigla makusog na ngunyan ang pagkatabangan kan Aleco asin lokal na gobyerno para sa mas lalong madaling panahon may balik tulos at supply ng kuryente sa gabos ng mga barangay. Dagdag na bareta, Josh Mobino, DCGB. Malikanta pa ang report ni Angel Mustafa may kinaraman sa pagbaba kan inflation rate sa Bicol na may positibo doon na resulta sa pagninegosyo kan mga Bicolano. Report hali po dyan sa luwas. Good morning, Angel. Good positibo sa lado kana pagninegosyo asin pagkabuhay kan mga Bicolano ang padatos na pagbaba kan inflation sa rehiyon na nairehistro sa 0.8 kan Oktubre 2025. Ini ang interpretasyon kana DepDev Bicol sa pagitan sa ilang Economic Development Specialist 4 na si Pamela Melo Vendino kung saan ang nasabing numero ang hababa sa target na Regional Development Plan para sa taon 2023 sa 2025 na dapat magkakawat sa 2.4% ang inflation. Ang nasabing numero ang nagpapahiling ng lesser cost of living pressure sa kada pamilyang Bicolano, pagkakaigwan ng price stability asin patunay na nakakabakal pa ang mga Bicolano kan sa indang pang-oral daw na pangangaipo. Mga dadag na barata, Angel Mustaza, DCGB News. Mientras tanto, mga tugang suspitsadong drug pusher arestado na sa Tabaco City. Detalye kan Bareta, halikay Jomar Bien. Saro na naman na suspitsadong drug pusher ang natakma kan mga autoridad digdi sa syudad kan Tabaco kan nakalis na banggi. Ini matapos na mag-conducir ni drug by bust operation ang Tabaco PNP kontra digdi sa sarong suspitsado na binansagan sana sa apod na Puti Soltero, residente kan Purok 5 Barangay Pawa kan Tabaco City. Impormasyon na nakuha kan DCGB News, alas 9 ang banggi kan nakalis na Martes kan maglansar ng drug by bust operation digdi sa street level individual drug suspected drug pusher sa mismong unambita na barangay. Sa ginibong drug by bust operation na kumpiskar kan mga miyembros kan Tabaco PNP ang tulong sa shake ang pinagtutubudan na Cebu na may pisadang 9.7 gramos asin may kantidad na 65,960 pesos. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Oras Pilipinas, alas 6:18 po din pagkaaga, mga tugang ang mga bareta sa lado nasyonal, masunod. Makalipas lang po kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo, pero may bayad?
Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sumuko ka na! Wala ka ng laban! Hanggang dito ka na lang! Coco Martin! Hindi yan eksena sa pelikula. Ganyan ako pag nagdududa sa kakayahan ko. Pero kahit alam kong natural umarap sa hamon, mas likas pa rin sa akin ang maging matatag. Kasama ko lagi ang Cobra Energy Drink. Kampante ako dahil tatak high quality. Ito lang ang energy drink na may Immune Plus na pinagsamang vitamin D at zinc. Meron pang B vitamins, taurine, ginseng at inositol. Tatag mo, tatak Cobra. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraantabay? Download na! GB News Express. News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:22 po nin pagkaaga, digdi po sa GB News Express. Makaskas po na nakapagpaabot ni tabang si Senador Bam Aquino sa mga natinamaanin bagyong Tino asin uwan sa iba-ibang parte kang nasyon. Sa pinakahuring record, nakapagtaon na ang opisina kaini nin mga hot meal sa mga residente kan Camarines Sur, Camarines Norte, Albay, Occidental Mindoro, Dingalan sa Aurora, Plaridel asin Padre Burgos sa Quezon, Muntinlupa, Santa Rosa, Pura, asin Kamiling sa Tarlac, asin Vera Catanduanes. Nakapagpaabot man si Aquino nin siya naging ikaduwa, kanumi naging, o nakapagpaabot man nin tabang, may kinaraman sa mga tinamaanin bagyo, duman sa Cebu, Negros Oriental, Negros Occidental, Eastern Samar, Agosan del Norte, Surigao del Sur, Palawan, asin Tacloban, Leyte. Inutang nangapudan si Aquino sa makaskanta pagsurba sa mga isyu nin mga flood control projects para day na maulit ang nangyari sa Cebu asin Negros kung sain mahigpit ang duwang kataw ang tinamaan na nagadan duman sa durante kan bagyong Tino. Sigon sa senador, kay po ng epektibo asin pangmahaluyan na solusyon sa pagbaha para maiwasan ang mga parehon na kalamidad na pinaghampang. Sa tinawanin doon na mas maray na maplano ang pundo asin koordinasyon sa paagikan pangnasyon na lokal na paggobyerno para makabilog nin mga proyekto na magtataon nin tunay na proteksyon sa komunidad laban sa pagbaha.
Tinawanin doon ni Aquino na dapat siguruhon ang pondo para sa flood control project mapapaduman sa tamang proyekto asin dai sa bulsa kan ibang opisyalin gobyerno. Bilang chairperson kan Senate Committee on Basic Education, pinamagbid man si Aquino na ipinaglaban ang libreng edukasyon pagpunpa kaito. Inot nang nangako ini na sayang pupundo, dai siya mapundo may kinaraman sa investigasyon sa mga anomaliya sa mga flood control projects, kasabay kan pagyasabing dapat mapadusahan ang responsable asin mabawi ang pundo kan banwaan. Ipapanyato mga tugang na mga bareta ngunyan sa Lado Nacional, digdi po sa GB News Express sa oras na alas 6:25 nin pagkaaga. Mga bareta giraray sa Lado Nacional, official na pong ipinagproklamar kan Commission on Election si John Franz Chan bilang bagong representante kan Ako Bicol Party List. Si Chan ang third nominee, ang kasalida ka nagdimiter sa first nominee na si Saldico na aligadong imbelto sa mga problema sa flood control sa nasyon. Matatandaan na nakalaog si Chan bilang representante kan taon 2025 na midterm elections dahil duwang seats man sana o dahil ni nakalaog ka nominaging midterm elections dahil lang taduang tukawan man sana ang ginanakan party list ka nakaaging eleksyon. Mientras na pinanginutan man ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia ang proklamasyon kasabay ni iba pang commissioners kan COMELEC na ginibo sa Session Hall kan main office kaso hapon. Nagabot na po mga tugang sa Ninoy Aquino International Airport 1 ang 346 na Filipino repatriates na biktima kan human trafficking sa Myanmar. Lunad kan chartered flight kan Philippine Airlines hali sa Thailand. Sigon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOK, ang mga Pinoy kasabay sa scam hubs sa Cake Park, Myanwadi, Myanmar. Kinumpirmar kan PAOK na ibinalyo ang mga Pinoy sa Mae Sot River sa Mae Sot, Thailand, mantanghali sa nasabing lugar. Dinara sa Bangkok para sa chartered flight. Sigon kay Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak, ang nasabing repatriate si Papa Irarom sa protocols kan Anti-Interagency o kaya kan Interagency Council Against Trafficking kan DOJ. Matapos mabiktima kan human trafficking, ang pag-abot sa NAIA Terminal 1, dinaraman ang mga Pinoy repatriates sa Sarong Hotel sa Pasay City para sa magkakanigong dokumentasyon. 6:28 na po sa Pilipinas, siniguro mga tugang ka Department of Justice o DOJ na bantay sarado ang pagbiyahe ni dating DPWH Secretary Manuel Bunuan. Ini matapos na biyahe pa sa Estados Unidos para ibahan ang agum para sa medical procedure. Sigon kay DOJ spokesperson Attorney Polo Martinez, maaraman ninda ang real-time na pagbiyahe ni Bunuan ng kaso. Maghali na ini sa Amerika asin bumiyahe na pabalik sa o pasiring sa ibang nasyon. Katakod kay ini pinagtaong kwenta naman kang Justice Department sa gobyerno kan Amerika ang aabuton ni Bunuan ng kaso. Magdesisyon din day na magbalik sa Pilipinas sa Disyembre 17. Piglinaw man ni Martinez na may diretso si Bunuan na magbiyahe lalo pa tadaiman ini na pinaghampang na kaso. Nangitan mga tugang sa pagdangog kan Senate Committee on Ways and Means ang iba-ibang paagi na ginibo kan diskaya para makabakal nin mga mamahalo na lunadan sa nasyon. Sinabi ni Bureau of Customs si BOC Commissioner Ariel Nepomuceno nan pagbakal kan mga luxury cars naging pasistema na daay pagbayad nin tama, pagdudoktor kan mga dokumento, pandaraya sa x-ray asin paglaog nin daay nin import entry asin certificate of payment. Nagtutubod si Nepomuceno na may mga mudos talaga sa paglaog kan mga mamahalo na lunadan siring kang Bugatti na pinagtutubudan na ilinaog sa Batangas Port pero nakabugtak sa import entry as in certificate of payment sa Port of Davao. Inibinantayan man, sinabi ni Nepomuceno na dai man na x-ray ang lunadan sa port o dinaya pati ang x-ray dahil ibang lunadan ang nagluwas imbes na Bugatti. Ini igwamanin BOC employees na nakasabwat sa diskaya sa Cebu, Davao, Batangas asin iba pa na lugar na presente sa pig-investigaran kan ahensya.
ipapanyato mga tugang na mga bareta, day pa man daw nagpapahiling si Senador Ronald Bato de la Rosa sa plenary session kan Senado. Nasa 18 senador sana ang nag-atindir. Matapos magbalik ang sesyon kasudma, hali sa halawing na ondas break, matatandaan na sinabi ni Ombudsman Crispin Remulla na may ipinaluwas na daw na warrant of arrest ang International Criminal Court o ICC laban sa senador, alagad padagos pa ang verifikasyon kan mga autoridad sa nasabing impormasyon. Si Senador Bato ang dating hepe kan PNP, asin saro sa mga personalidad na pigasabing imbelto sa kampanya kontra sa droga kanakaaging administrasyon. Dahilan sa dae pagatindir sa sesyon, nagresulta ini sa espekulasyon sa publiko na may kinaraman sa posibleng epekto kang alegasyon laban sa opisyal. Dati nang sinabi kan senador na hahampangon niya ang ICC asin nagboluntaryo ining mag-asikaso o kay dating Presidente Rodrigo Duterte kung siya man ang arestaron. Alas 6:31 oras po sa Pilipinas, bareta sa luwas kang nasyon, makalipas mga tugang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and service
services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Bawat print, bawat tahi, walang sablay. Sa Hairprint, ang quality laging tunay. T-shirt man o polo, lahat panalo. Dito sa amin wala kang talo. KTF sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa akin, kahit anong style kaya naming gawin. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Gusto mo ba ng kulay na buhay na buhay? O simpleng design na astig ang taglay? Kami ang bahala, walang kaproble-problema. Sa Hairprint, sigurado kang astig ang resulta. KTF sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa akin, kahit anong style kaya naming gawin. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. For quality, finest catering services, there is only one name you can trust. New Blossoms Catering Services Incorporated, Bicol's leading independent contract catering company, offering various catering packages to different business, industrial, educational, and government institutions for 20 years. New Blossoms Catering Services also offers Asian, continental, European, and native dishes, catering service, food and manpower service, function hall management and services, food orders. New Blossoms Catering Services located at Segovia Compound, Tagas Daraga Albay. Contact us at 431-4330, 431-0852 or at CP number 0919-990-9338. Visit our website www.newblossomscatering.com.ph. Also for hotel and events place, visit New Blossoms Travelers House at Lot 10, Block 1, Phase 5, Obles Street, Doña Maria Subdivision, Tagas Daraga Albay. GB News Express. News Express. GB News Express. Olas Pilipinas, mga tugang, alas 6:38 po nin pag-aaga, padagos kitang unyan sa mga bareta sa lado nasyonal o kaya sa luwaskan Pilipinas. Kinumpirmar po kang US Navy na nag-abot na sa Caribbean ang US Naval Strike Force kasabay kan USS Gerald R. Ford, ang pinakadakulang barkong panggera sa bilog na kinaban. Sa sarong statement, sinabi ni US Navy o kan US Navy na nalalaog na kansay ng strike group an area of responsibility kan US Southern Command na nagmanihar sa Latin America as in Caribbean. Kasabay sa strike groups ang sobra sa 4,000 na sailors as in 12 ng aircraft kasabay kan guided missiles, destroyers as in iba-ibang barko. Sigon kay Pentagon spokesperson Sean Parnell, papakusugon kan puwersa kan kapasidad kan Amerika para ma-detect, ma-monitor as in mapugulan ang illicit actors as in illegal na aktibidad na nakakaraot sa pag-uswag kan Amerika, mantang makakatabang manini para mapugulan ang narcotics trafficking as in criminal group sa rehiyon. Pag-abot kan strike group ang ipinagmando ni US President Donald Trump kanikalis na bulan may kinaraman sa padagos na kampanya laban sa droga o mga drug boat as in tension sa pagultanan kan Amerika as in Venezuela. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado sa luwaska o sa lado nin pagninegosyo, naglangkaw po nin 11% ang net income kan San Miguel Food and Beverage Incorporated o SMB dahilan sa matibay na performance sa food, beer as in
ngunya na taon dahil lang sa firm demand, efficient pricing as in sustained brand initiatives sa ibong kan weather-related disruptions. Sinabi ni SMFB Chairman Ramon Ang na magpapadagos ang sa indang supply chain kasabay kan pagsiguro na may papagtibayon ang productivity as in pag-expand kan kapasidad na magakuanin mas nakula pang oportunidad as in makapag-opresir nin long-term value para sa consumer and shareholders sa nasyon. Yan po ang bareta, mga tugang sa luwas kan Pilipinas. Bareta po sa Salod. Hali po dyan sa newsroom kasabay si Angel o kaya si Jenny Balyaran. Good morning, Angel. Good morning, VP Henry. Good morning sa mga paraantabay. Para sa bareta sa salud, sundodon ang rice method para sa makaskas na pagrahay, asin pagbulong sa pilay kan sarong tawo. Sa impormasyon kan Department of Health, madalinas ngunyan dahilan kang mga pag-uuran asin pagbaha. Katakod kini gibuhon ang rice method kapag napilayan para malikayan ang paghubag asin pagkulog kaini. R stand for rest, ipahingalo ang parte kang lawas na may pilay, asin likayan ang pagparehiro. I stand for ice, bugtakan ng yelo o malipot na tela, ning 15 sa 20 minutos para mabawasan ang paghubag. C for compression, patusoning bandage asin bugtakan ng splint pansuporta sa pilay. I-elevate naman o itaas ang napilay na parte kang lawas para mabawasan o malikayan ang paghubag. Yan ang bareta sa salud, hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, maray na agad. Salamat, Jenny, sa report. Hali po dyan sa Newsbase, may kinaraman po sa tuyang salod. Iyan po mga tugang ang kabilugan, kan mga darakulang bareta ngunya na daw. Sinurat po sa Newsbase ni Jenny Baljarana, si Nicole Angloriani, si Riman ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas. Sa indong nadangog kan GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Hi, ako po si Ma'am Melinda Wing. Good news para sa may mga problema sa kalusugan. Magkakaroon po tayong gagawing free health consultation on November 28, Friday from 9 a.m. to 4 p.m. at CMD Office, 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Pakidala po if may mga latest laboratory results kayo. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Our products are tried and tested. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga UFA operation ang nasave sa operasyon. O galiing makinig sa programa, CMD Kalusugan at Kabuhayan, Monday to Thursday, 6:30 to 7 ng gabi. At kapag linggo, 7 to 8 ng umaga dito sa 729 kHz, DZGB, Legazpi. For more information, you may call or text 0939-904-0717. Nagdadahog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, mga tugang, balik po kita sa mga bareta. Tapos para sa bareta ta. Balik kita mga tugang sa programa. Ronald Balado, tabing ipahiling mo sa ko sa video kung kumusta. Gusto ko lang mailing ata.
Naghanda kita mga tugang sa DCGB Bareta alas 7. Paki-try mo daw tabi kung kumusta ako. Ipailing nga daw ako sa video sa tuyang mga listeners. Ngunya na pag-aaga. Pasensya na kamo tayaon ako sa hotel, no? Yaon ayaon kami ni Bossing Glenn sa hotel. Tabi ngunya na aldaw. Mga tugang ako po naka-broadcast mo yan from Tagaytay City. Digdi po sa Saint, ano nga ngaran kaning hotel me? Yan po kami sa sa Twin Lakes Hotel. Yan po kami sa Twin Lakes Hotel ngunya na aldaw. Dahil akong ibang venue na pwedeng maging background ka sa kuyang broadcast ngunya na pagkaaga. Kaya po mga tugang, ang sa kuyang background Lanob, Buda, Kama. Pasensya na po kamo. Pero anyway, mga tugang, kanong kasuhapon, dili po kita sa mga istoryang mainit sa tuyang program. Ay, sandali lang po. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kung dai magbabago, tanganing maugmangatay, kay pan po na sabayaning protection liver aid, silimarin capsule. Ang liver aid silimarin capsule para po salud asin protection kang atay. Ini po may silimarin na hali sa herb natural kay aligtas. Ang silimarin kang liver aid saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa raldo na pag-inom kang liver aid, pwede pong mabawasan o pwedeng mapugulan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo man wala, mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang liver aid silimarin capsule oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-liver aid na para po sa baskog na atay. Ang liver aid silimarin capsule, mabakal sa mga butika nationwide. Alright. Mga tugang 6:47 oras po sa Pilipinas. Di ko aram kung kumusta ang audio ko diyan sa Indo ta naka audio video kaya sa kuyang signal ngunyan. Yan po kaya ako sa Tagaytay City para po mga tugang sa top level management conference. Paki-text daw po nindo ako mga listeners ta. Kasi bago naka-audio lang ako sa kuyang signal, ngunyan po naka-video kita, no? Nag-maatin kaya kami kan top level management conference ngunyan pong aldaw. On first day kan sa muya tabing aktibidad digdi sa Tagaytay City, no? Pero kasuhapon may report si Jimmy. May nagkapirang lugar, diyan po mga tugang sa Masarawag, na nagkaigba po ki sinkhole. In fact, may nahulog na bados. Iga po kinahulog na bados, mga tugang na naka-sinkhole. Sa sinkhole. Di ko aram kung anong kausa, kung nata po igwang sinkhole dyan. Aramon ta daw, ang follow-up report ni Jimmy na salita hali po dyan sa luwas. Jim, good morning Jim. Yes, BP, sarong 20 anyos na bados nin anom na bulan sa Purok 8 Barangay Masarawag, Ginubatan, biglang tuminalbong sa irarom kan daga, sampangan sa naman kan sa indang residensya, hinalon ini kan daga na natitindugan kan bados. Big rescue ini kan mga kabarangay sa sobra 10 pie nararom nin sinkhole, pero doongawan mo pipi sa irarom kani may palaba pa sa irarom na raruman ki daga. Pasado sa lula kaini, nagpaaraman sa iyang apo alas 11 sa udto kaso hapon para magpasiring sa sentro kan Barangay Masarawag para magatinder nin orientation sa programang Tupad. An lula nawalat sa laog kan harong dahilan sa pigbabantayan man kayni an saro pang aki kan bados. Mangumon nakadangog na sana nin buses kan sa iyang apo nahuna mo nasa irarom nin daga nagahagad nin akoder na lula noon yan nakadalagan sululab pasiring sa luwas kan harong nabulaga ang lulahon
dahilan saan busis kan sayang apo nagigikan na sa iraro mananggad kandaga. Ngunyan, kando ngawan niya, sinkhole tabi BP, asin di subados, natatabunan na, dahil na nagparahiro, tasigyan to pagkandaga, matatabunan siya. Angurang na tranta, dominalagan paluwa sa tinampo, para maghagad nin akuder, nagkataon na paagi si Kapitan Vicente Baliat, sagod na ang mga barangay tanaw da sinibapang mga kalalakihan, dominaralaga na sa compound kan familia, ginamitan hagdan, saka nakaluwa sa kalutan bados. Ani pinagngangalas, sa kunata nagkaigwanin na sinkhole, sa compound kan sa indang harong, samantalang daiman sindanin anuman lamang na nadangog, nalinog, o ugong, tanog, sa indang pagrugaring. Bilang resulta, parehas ang maglula, idinalagan sa ospital, sa respondikan MDRRMO, dahilan sa pareho nagsuprer nin mga minor na gasgas sa lawas, ang lula sa kadro dalagan tabi BP pagkatranta, nagkatarandol, ang tama man niya sa may angog, pagkatapos may nadasmag man siya, may mga gasgas man sa tuhod, tal kumistakan bados tabi BP. Sa ngunyan, ang mga ini, nakauli na sa sendang mga residensya, and ang alkalde kan ginubatan, si Mayor Jemaan Onghoko, nagdirihir na sa MDRRMO na i-coordinar na ini sa MGB asin sa APSIMO para sa nagkakanigong aksyon asin pag-istudyar sa fenomeno na ini dyan sa Purok 8, Barangay Masarawag. Oo. Opo, Jimmy, ano yun, first time na nagkaigwa ki sinkhole dyan sa, di ko alam ang tamang term ha, di pa man nababalidate kan mga otoridad, pero duman sa video na nahiling ko, kung talaga siya, luminuho siya, pasisiring duman sa daga na ito, first time na nagkaigwa ka araw kaning history dyan tabi, incident in sinkhole sa Masarawag? Ang daga ka ni, kabang hektaryan pag sa dire, kan last year, kan bagyong Christine, mga sanggatos metros ang distansya sa pababa, gikan sa natitindugan kan sa indang harong, igwaman dumanin aligado, pagtalbong kandaga, and pinasyarian niya to inikaswapon, mas halaba, mas mahiwas, pero huruha babaw na tabi BP na napagparaagihan na kanlabahan ka nakaagipay ning last year. Pinapalimada sa nasa sa inda itong sitwasyon na ito, and sinundan naman ngun yan. Okay. Okay. Gora kararam itong tabi na ito, James, sa daga? Sungunyan? Latest? Susangunyan. Ining latest ngunyan. Nahiling ko, sinkhole na timing na yaon, tama ba? Yaon sa ampangan kang sa mismong main door, kang harong? O sa parte kang harong tabi ito, James? Paluwa sa gate. Okay, paluwa sa gate. Medyo delikado langgad ang sitwasyon. Ano daw kung nabisita na diyan kan mga otoridad dapat gayud ma-double check baka maulit ini Jimmy sa ibang mga lugar na igwa kiaraw ka nakaparehong sitwasyon. Langan ito, dahil ba ko man ito safe na nag-aagisin, dahil naman ito pag-recommender ka na MDRRMO mo na magparaagi-agisin da duman, tabaka sa pag-agi-agi ninda, mata nyo, lalo itong matalbong. Ang rekomendasyon, mag-agi na lang, duman sa likodan ka na rong. Okay. Ay, nako. Pero Jimmy, kan mangyari ito, may nagdaman ng otoridad para mag-check tabi, mag-validate kung ang kausa kayo. Baka kung sa trangkahan ito kang harong, baka kung mismong isus ko dahil man lugod, di ba? Baka magparadakula pa sa sinkhole. Sa posibilidad na magdakula,
sa posibilidad na magdakula ta BBP, yawanan posibilidad ta open, pigburog ta kan sa naki mga kahoy, tanganing kuning kaso may mahulog, may nakaulang lamang. Kung madumog ito, mapalbag, mag-uran, malaog kitubig, day aram kung gurano kararom ito ta malumoy daa itong naong kangangkan kuan kan bados kay ngani day siya nagparahiro ta sigan tupag. Ay nako, oo. Pero yaon ba sinaduman Jimmy na ngunya naka-star sa harong na ito tabi? Duman naka-star. Hanggang ngunya day sinalpig pa evacuate day kinag-advise para mag-evacuate sinda? Dahil man sindang maiibakwar dahil man maibakwarta so darong dahil pa man nabot mga anom na lakab gikan duman sa luho iyo itong harong ninda. Okay. Anong reaksyon kayo ni Mayor Jim Matabi Jim? Napapuzzled man nga ni Sinda sa kunata ta nagkataon ko so tinindugan pagkapigaagihan kan bados duman pa tuminalbong. Ngunyan, MTV, ngunyan, dapat ma-coordinate ini, may paabot na, may coordination naman sa MDR mo sa MGB, and siguro si Sir Rick Mendoza, baka maapudan niya to taod-taod kung ano ang mga remedyo kaini o kaya mga assessment nila kaini. Sa sitwasyon na ini, ano hindi konektado sa yan sa Bulkan Mayon, sa pamiti sa nabagay ni kan Bulkan Mayon o ano, nagtataralbong andaga na ini. Yeah, okay. Ay nako. Sana, good din may history kan sa ibang parte kan 3rd District na may sinkhole, di ba? Ligdi sa Mayon unit, first time ini. Okay. Oo. Pero may mga, di ba, may mga report ka ito na sunyog na hulog ngayon na nagliwas, kwa na lang, dako na lang, di ba? Yan sa 3rd District. Sa Mauraro, so tuminalbong, so alang kaunan nyo, nadudungawan na sana, daho na sana. Pero digdi ito sa Mauraro, harayo na digdi sa Mayon unit. Okay. Okay. O di sige, sana day kimadiskwito dyan, habuda sana day pa magdagdag ini na kwa na ini na sitwasyon na ini. Diyan tabi sa may partikan barangay Masarawag buda day dapat ki madamay na buhay ay in kaso kung kadalo sa magrampaogan. Sana magapantulos yan tabi Jim. Pasalamat sa nasubados tay may naron mo mabigla ka tapos mahulog ka sa sa biyuntang mga gisping rarom. Oo. Pirang bulan na bados tabi ito Jim? Pirang bulan na bados ito? Anom na bulan? Oo. Ay nako. Okay. So pagtungtong niya nanggad, saka nagaba? Ano? Pagtungtong niya nanggad duman sa eryang ito, saka buminagsak ito na dapat ikan daga? Iwan kan lula, luwas laog sinda, may tindahan sa argilid kan tinampo, si Blag duman sa arong ninda. Luwas laog ngaya kami dyan. Nagkataon, so pag-aagi kang ba doon, saka tuminalbong. Okay. Yan ta, BBP. Sige, Jim. Pinagtugay-gay niya to kaso hapon pasalamatan niya to si Sir Eli and si Sir Su na nakisabay kita kaso hapon ta medyo madampugon kaso hapon kaya pinagamit ni Mayor Gemma anong huko sa iyang lunadan and nagdocument duman sa iyang mga tauhan. Yan sa BBP, purabay sa magpaaram. Good morning una sa mga tagantabay niya to dyan sa Pag-ibig Office sa Legazpi, si Ma'am Jo Espinas, si Madam Mian Lorenzana, and si Attorney Jimbo Guerrero and staff. Good morning sa sainda sa pag-antabay sa to mo niyan. Madam Mian Lorenzana and Ma'am Jo Espinas, siniba pang staff kan Pag-ibig. Good morning. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa Ginobatan area. Pinagpa-reiterate ko kay Jimmy ito para magkaigwa kitang warning, lalo na po dyan sa may partikan barangay Masarawag, dyan po sa may area ta. Dyan sa 3rd District, may mga istorya na po ka na may mga sinkhole. Pero, di ko alam kung tama ang term,
ipapa-coordinate tabi yan mga tugang sa Mines and Geosciences Bureau para mas lalong maklarify ang siring na bagay. Maringani po taday na diskwedo subados. Okay, so mga tugang alas 7 na po nin pagkaaga, masunod na po ang DCGB Bareta alas 7. We'll try our technology, mga tugang ta si News Director Mar de la Cruz kaya may sipon pa, may abo pa sa muyang News Director. Mabalo po kami na mag-news ngunya na yaon po ako sa Tagaytay, tapos si Jasmine yaon diyan sa studio. Pasensya na kamo sa background ko. Ang background ko po, kwarto. Yaon po kami sa hotel room. Dahil po kay aking ibang area na pwedeng mapakarayadig di. I-try ko na mag-audio video ang sa kuya yung signal po from here sa Tagaytay going to Legazpi. Baka may nahiling kamong kama. Suluman sa ang kaiba ko po digdi si Bossing Glenn. Si Ebit Piglin tabi. Tagsaro kaming kama tabi ano. Pero we'll try our signal na maging okay tabi from Tagaytay to Legazpi para maka-deliver kita kang DCGB Bareta alas 7. Inipon sa inyong amigo sa radyo si Henry M. Salamat kan sa inyong pagantabay. Standby na sa Bareta alas 7. Kasabay ko po si Miss Jasmine Baloloy. Thank you, goodbye. Live from Tagaytay City. Mabuhay. Mga tugang,